Dòmhnallach à Dalbeattie. Tha esan a' ruith le Jake an-diugh. Is bidh e ag obair na chìobaire. Tha Jake a' cur a-mach chun an làimh cheàrr. 'S tha cùisean a' coimhead gu math fliuch a-muigh an sin an-dràsta. Tormod bochd. Tha e a' coimhead fliuch mar-thà, 's chan eil e ach dìreach a' tòiseachadh. Bidh e bog fliuch mus cuir e crìoch air an run a tha seo. Ò, b' fheudar dha fear a thoirt do Jake an siud. Tha na caoraich air gluasad a' falbh bhon a' phost an sin. So feumaidh Jake a dhol beagan nas fhaide na bha an dùil. Sin a-nis. Air dhà no trì a chall an sin ge-tà, tha 10 a chall, còig fo gach britheamh. An toirt air ais a-steach a-nis, 14 puing airson an togail. Dìreach an toirt air ais a-steach dhan a' mheadhan an-dràsta, air ais air an loidhne, chì sibh Moon an sin air an lens againn. Chì sibh a-nis gu tuiteam an sin. Gu bheil cùisean a' fàs nas miosa. Na caoraich a' ruith ceart gu leòr ge-tà. Jake ag obair gu math an-dràsta. Seo na caoraich a' tighinn suas nas fhaisge air Tormod an-dràsta, suas chun a' phost far a bheil e. An caora sin a' toirt sùil air Jake. Ach chan eil i a' stad idir. Tormod a' cleachdadh a' ghaoth. Tha e gu math socair sa dòigh-bruidhinn aige. Dìreach an tionndadh an sin a-nis. 30 puing airson an trusadh. Tormod gu math fliuch. Ò, cha bu chaomh leam a bhith a-muigh an sin an-dràsta. Ò, tha briseadh a' falbh bho chèile an-dràsta. An caora an siud. Sin a-nis. An dà ais còmhla, chan eil fhios agam a bheil an caora sin ceart gu leòr. 'S dòcha gum bi càch beagan nas slaodaiche air an còrr dhen an run a seo, dìreach airson gum faod iad còmhla. Chan eil e airson cus, chan eil Tormod airson cus cuideam a chur air na caoraich seo an-dràsta. Tha Jake a' fuireach pìos air falbh bho, dìreach toirt cothrom dhan a' chaora sin. Jake a' fuireach pìos air an cùlaibh an-dràsta, tha iad a' dol aig astar math gu leòr, chan eil e airson cus cuideam a chur orra, no bidh iad a' dèanamh às. Tha seo na caoraich a' coimhead, tha a' chaora seo a' coimhead ceart gu leòr a-nis, tha i air ais a' còmhradh ri càch. 'S dòcha gu bheil e a' dol rud beag ro luath an-dràsta. Sin ceart gu leòr ma tha iad air an loidhne cheart. Agus tha e gun trioblaid sam bith. Tha thu faiceallach dìreach mar a tha iad a' tionndadh an sin. Seo iad a-staigh anns a' chearcall sgaraidh. 48 puing airson an ruagadh. Dìreach a' feitheamh airson cothrom a-nis son a' chaora seo, an dà chaora seo a ruighinn bho càch. Caoraich a' socrachadh. Bidh iad dìreach a' feitheamh airson cothrom. Feumaidh na caoraich a chumail taobh a-staigh a' chearcaill sin, cha bhi e airson gun dèan iad a-mach às idir. Ò, tha iad a' bhith fortanach, a bheil? Dìreach, tha mi a' smaoineachadh gun do dh'fhuirich iad a-staigh, 's dòcha gun deach cas no dhà a-mach. Chan eil fhios agam, 's dòcha gun caill e puing no dhà. Ach feumaidh na caoraich fuireach a-staigh am broinn a' chearcaill, ach tha na caoraich a' ruighinn an siud air an okay fhaighinn bho na britheamhan, 14 puing. 3 puingean bho gach britheamh an sin. Seo sinn a-nis aig an fhaing. Jake le cheann. Le cheann shìos an seo. Feumaidh e a bhith làidir. Pìos air falbh bho na caoraich ge-tà, ciamar a thèid dha. Beagan nas fhaisge. 10 a' coimhead math. Coimhead làidir an-dràsta. Sin a dh'fheumas. Sin a dh'fheumas iad an-dràsta. Cùl làidir aig an Fhraing. Chan eil fhios dè bhios dol tro inntinn Thormoid an-dràsta. Ò, cha mhòr nach d' fhuair an drang an t-seod às, ach fhuair iad air ais i. Rinn Jake math an siud. Fhuair iad na caoraich a-staigh. Chan eil aige ach aon phàirt eile dhen a' chùrsa ri dhol. 18 puingean an siud. Jake fhathast a' coimhead a-steach, seall air, tha e deiseil. Seall an sprèidh a tha dol suas air a chùlaibh an siud, tha e ri. Tha cùisean fliuch a-muigh an sin. Tha cùisean mì-chàilear a-muigh an sin. Ò, cha bu chaomh leam a bhith na àite an-dràsta idir. Ach tha obair aige ri dhèanamh. Aon chaora le coilear fhaighinn an-dràsta. 'S a sgaradh bho càch. Feumaidh e an cumail a-staigh sa chearcall ge-tà. Dìreach a' feitheamh airson cothrom. An dà chaora leis na coilearan a-staigh sa mheadhan ge-tà, chan ann a tha iad gan iarraidh. An cothrom gu bhith ann a sheo a-nis. 'S dòcha gu bheil. Cha chaill e puingean sam bith son a bhith ro fhlaodach an seo, 's e dìreach dèanamh cinnteach nach caill e cothrom nuair a bhios cothrom aige. 'S dòcha gun robh, cha robh cothrom ann ach bha cothrom ann, bha cothrom ann an cothrom obrachadh an siud. 'S dòcha gur e an tè sin, an tè a bhriseas e air falbh, tha i a' coimhead gu math beothail an tè sin, an tè as fhaisge dhuinn an sin. Seo a-nis, bheil seo lag gu bhith againn a-nis. Sin e, 17 puingean. Uill, bidh Tormod toilichte, bidh e toilichte faighinn a-mach às an uisge sin a-nis. Caora a' dèanamh às, Jake fhathast èasgaidh. Tha sin a' ciallachadh gu bheil Tormod Dòmhnallach agus Jake a' faighinn 171. Norman, with a score like that on the final day, you must be quite confident now of making the team. I'm fairly hopeful, yes. Tell me about your run then. What in particular stood out for you in that run? Well, when I brought them down round my feet, there was one ewe, I wasn't sure whether she would make it round or not, so I had to keep the dog well back off her and give her time as much as I could. But she made it, so. What on earth is it like out there? I mean, we're soaked just standing here. What's it like out of that post? Terrible. Very wet, very wet. Could do with a wetsuit.